searching for you everywhere. After the end of the Friday prayer, the sound of the sun, my beloved Imam, of the talking Quran, accept my salam. મક્કા અને મદીના એ મુનવ્વરા તે તમને નસીબ થશે ઇન્શાલ્લાહ. તો તમે જરૂર લાભ લેજો એવા ઇન્શાલ્લાહ. ઇમામો પણ છે એવા જન્નતુલ બકીયમાં કે જે વીરાન છે, તો જરૂર તમે એવા અમારા હકમાં દુઆ કરશો ઇન્શાલ્લાહ. તમારે તમે પહેલી વાર જાઓ છો એવા? પહેલી ફેરી ઉમરામાં મોકો મહિલો છે, ખાસ નવિતા સમય છે અલ્લાહ તરફ છે. માશાલ્લાહ માશાલ્લાહ. તમે જારત કરી લીધી છે ઇમામો ની? જારત મેં કરી દીધી. કરબલા નજો છું, કરબલા ક્યાં વર્ષે આશવાના ટાઈમે. જી હા માશાલ્લાહ. પછી અસલ તો 2004 માં સીરી સીરિયા ગયો તો શામ. જી હા માશાલ્લાહ. તો બસ જે રેનિયનમાં પ્રમોમીનો છે એની હાલત શું છે તને કઈ સમાચાર? ક્યાં રેન્યો મેમ? રેન્યો વાળા રેને ખાસ બસ અલ્હમ્દુલિલ્લાહ, અલ્લાહનો શુક્ર છે. માં બહુ ગરમી છે, ગરમી છે આજ, બસ બહુ ગરમી છે. 33 ડિગ્રી માં છે, તો એમાં તો ખાસ પ્રોબ્લેમ નથી એમ તો બધાને, અલ્લાહનો શુક્ર. અહીંયાનું મેં તેઓ ખાસ તમારા માટે સ્પેશિયલ છે, અમારા માટેની ઇફેર હોય ભર ઇફેર તમારે ઉમરા કબૂલ, અને ઇન્શાલ્લાહ બસ વાપસ તમે આવશો, અમે કોશિશ કરશો અહીંયા આવવાની પાછું માટે. ખુદા હાફિઝ, ખુદા હાફિઝ. Pursuits and desires. You are Allah, Allah. You are our true God. We're waiting for you. We're waiting for the sun. The light of Allah. You are our true God. We're waiting for you. To be by the sun. Tyrants of the world with their mischief and corruption, they've exploited our women and our innocent children. They're spreading injustice nation after nation for their own selfish needs, their own selfish reason. But I know, Imam, that when you reappear, there will always be peace and there will be no fear. But I come back to hear the heartbeat of time. I come back to hear the heartbeat of time.
for the saving of mankind, please show us a sign. Salam alaikum Haji Sahab. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah fere tamaru pan nam cha jeri achumrama. Bas. Inshallah alhamdulillah. Yaad kairo nasib mila mara. Ji. Aje lagbhag 14 varsh thai gaya. Inshallah me bimin ma gaya ta wajib haj ma. Ji. Abhi 14 varsh pacho nasib thyo che. Yaad te upar. Bas momino ni dua che ne alhamdulillah bas dua karta rahe temne kai. સહી સલામત વહાં પહોંચી જાય અને સહી સલામત પછી જયારત કરીને તમારી ખિદમત કરવા પાછા ઇન્શાલ્લાહ આમીન આમીન તો જ્યારે તમે પહેલી વાર ગયેલા હતા એવા ઉમરામાં તો તમને શું એવો કંઈ એક્સપિરિયન્સ મળેલો હતો એવો અનેકડોટ કે જ્યારે આપણે જન્નતુલ બકીમાં જઈએ ફોર એક્ઝામ્પલ તમને શું એવો અહેસાસ થયો કે આ જે વિરાન છે જી જી બધે મઝારો વગરના આપણા ઈમાન આપણા બીબી ફાતેમા સલામુલ્લાહ અલયાને જે કબ્ર છે વિરાન એ બારામાં તમને કંઈ બે બોલ જે હું 2000 વર્ષમાં ગયો તો મારી પહેલી હજ હતી અલહમદુલ્લાહ જોઈને તો બહુ દિલ ભર્યું એકદમ કે આપણા આટલા બધા મઝારો છે ને આપણા બીબી ફાતેમા જે મા ફાતેમા સલામુલ્લાહ અલયાની મઝાર ઉપર આ મુસીબત આવી પડી પણ હવે ભાઈ દુઆ સિવાય બીજું કાંઈ કરી શકતા તો નથી દુઆ કરે કે અલ્લાહ પાક સુબહાનહુ તઆલાની રહેમતથી પાછી મઝાર ઊભી થઈ જાય તો આપણે પણ ખુશ થાય કે આપણે બધી અલી બેત અલી સલામની મઝારો બધી સરખી થઈ જાય બસ એવી દુઆ છે ઇન્શાલ્લાહ અને પાછા થાય છે આપણે એ પણ દુઆ કરી શકીએ છીએ કે મામે ભક્તનો જોર જલ્દ અને જલ્દ થઈ જાય ઇન્શાલ્લાહ ઇન્શાલ્લાહ જેથી આ બધા મઝારો હિફાજતમાં રહે સ્ટેડિયમના દરમાં બહુ ખતરામાં છે આપણા બહુ ખતરામાં છે વખત ખરાબ થઈ ગયો છે એકદમ ને બસ ઇન્શાલ્લાહ ઇમામનો જોર દૂર તો નથી તેરા પ્રમાણે એટલી નિશાની આપણે જોઈ લીધા અને દુઆ કરીએ કે હજી એનાથી વેલાસર આવી જાય ઇન્શાલ્લાહ તમારું નામ તો માશાલ્લાહ વર્ષે તમારું પણ નામ છે આજે આજે જે રહ્યા છો ગામમાં તમારું પણ નામ આવી ગયું છે તમે બે જણા સાથમાં જાઓ છો જી આ તો હું જાજા વખત થી હું નતો ગયો જી બહુ જાજા વખત મને એક મને શું છે સે સમ ફી પ્લીઝ કે બધા ગ્રુપમાં સાથે છે તમારી ઉંમર કેટલી છે 75 માથે 75 તંદુરસ્તી દીધી છે કબૂલ કરે અને જેને માનતા પેલું કરે કે એને દુઆ કર્યું હોય તમને બધું કબૂલ થાય ઘડી ઘડી ગ્રમ્પલીસ જે મને થાય છે કે આપણે ગ્રુપમાં જઈએ છીએ ને કોનેશન્સ વધીને થાય છે ઇન્શાલ્લાહ જે આપણો લીડર ગ્રુપ છે આરિફભાઈ અને આપણા આઝાદભાઈ તે જરૂર તમારી ધ્યાન રાખશે એ તો એમાં કંઈ શક નથી બસ અમે અલ્લાહનું લાખ શુક્ર છે કે છે આપણે એક પહેલા અમે નથી એકલા મહિલા જઈએ છીએ ઇન્શાલ્લાહ બસ અમે દુઆ કરીશ તમારા માટે કે તમે સિલાઈથી તમે આજે ઉમરા છે તેને તમે અદા કરી શકો ને વાપસ તમારો વતને તમે આવી જાઓ બસ તમારો ઘણો ઘણો શુક્રિયા ઘણી ઘણી મર્સી ઠંડી છે મદીનામાં પરિક છે Vous avez laissé pareil un peu tout à l'heure.
ça c'est votre so hold me by your hand and please show me the way to be one of the pure and chosen companions so that I can swear the oath of allegiance. I'll give everything that I love in God's name to avenge the blood of your grandfather Hussein. Every step of the way my dream will come true. On my last breath, oh master, I'll call out to you. Serviteur à mes filles Zainab, salam alaikum. Alaikum salam. Donc, mashallah, encore, vous avez eu la chance cette fois-ci d'aller encore en Umra. Oui. Donc, vous avez déjà pu assister à la ziyaret de. La première fois, c'était. C'était Iran. Voilà. Je suis parti en Iran une semaine, la première fois. D'accord. Et le deuxième voyage que j'ai fait, c'était en Irak, deux semaines. Deux semaines, mashallah. Donc, là, j'ai la chance d'aller à Umra pour ce troisième voyage. Donc là, pour le Umra, vous aurez Mecca et Medina. Mecca, c'est la maison de Dieu. La maison de Dieu. Et ensuite, à Medina, vous aurez le Rosa de Rasulullah, du voilà. Saint-Prophète. Et à côté, il y a Jannatul Baqi, où il y a les Aïma qui sont enterrés. Et malheureusement, il n'y a même pas de mausolée. Oui, c'est ce qu'on voilà. nous a dit. Voilà. Donc vous aurez la tristesse là-bas. Ouais. Voilà. Et j'ai juste une question à vous poser. Avant de partir, il y a toujours des préparations à faire. Et donc avant de partir, qu'est-ce que vous avez pu faire Alors on s'est renseigné beaucoup de fois avec les gens qui ont eu cette chance de partir déjà à Umra, qui nous ont guidé ce qu'il fallait préparer dans la valise. Comment il fallait se comporter aussi là-bas. Au niveau des livres, on n'a pas eu beaucoup de temps pour pouvoir lire. On a pris des choses qui étaient essentielles. Et Inch'Allah, on se repose aussi sur la communauté qui va être avec nous là-bas pour partir, qui va nous guider. On va avoir notre guide, qui sera avec nous. Et Inch'Allah, tout se passera bien grâce aux doigts des gens qui sont ici et aux gens qui sont là-bas. Voilà. Donc, c'est quoi votre impression avant le départ? Là, bientôt, vous allez faire l'enregistrement. Et c'est quoi votre impression à ce moment? Une très grande impression de joie. En plus, je vais partir pour la première fois avec ma fille Hassina. Donc, on a cette chance-là. Et vu le groupe qu'on est, on est un groupe qui... avec des gens qu'on côtoie tous les jours, et là on va être encore en voyage avec eux, c'est une très grande chance pour nous. En tout cas, ce sera un voyage spirituel, parce que vous allez à la rencontre de Dieu. On va dans le coin le plus important, un des coins les plus importants pour les musulmans. Donc c'est une grande chance pour nous. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Et puis voilà, bon voyage et bon Umra. Inch'Allah, merci beaucoup. Salam alaikum. Hassina. Allez, allez. I'm not sure.
billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Donc mashallah mara samne 3 jawan che teo ne aa varshe umrah ma jo nasib thyo che to apre pehla te shuru kariye. Assalamu alaikum Shahin bhai. Alaikum salam. En fait souvent on a l'habitude d'apprendre l'histoire dans les livres, en fait, surtout à l'école. Mais il ne faut pas oublier que l'histoire c'est quelque chose qui se vit. C'est vraiment une expérience qu'on doit tous vivre chacun. Chacun en allant sur les lieux où les faits historiques se sont passés. Et ce qu'on a l'habitude d'écouter durant les dors et durant les majlis, souvent on ne se rend pas compte de l'impact que ça a pu avoir sur nos prophètes et comment est-ce que c'était exactement en fait, pour ceux qui ne sont pas rendus sur les lieux en tout cas. Et là en fait ce que ça va me permettre de faire, c'est que ce que ça va nous permettre de faire en fait, c'est qu'on pourra vraiment aller sur les lieux là où les faits se sont passés et vraiment se rendre compte lorsque plus tard on écoutera les majlis de vraiment qu'est-ce que c'était vraiment, qu'est-ce qui s'est passé vraiment. On pourra visualiser les lieux dans notre tête et vraiment se mettre en imagination lorsque le cheikh parle que vraiment il y a eu ça et ça c'était là et la tombe du prophète était là et la guerre s'est passée à ce moment là et la Kaaba elle était là et tout, et ça va vraiment faire un impact différent à chaque fois qu'on se visualisera les choses. Et forcément en faisant ça, et ben notre spiritualité, la spiritualité de chacun de nous, elle va vraiment augmenter, mais d'une façon vraiment significative. Voilà. Il est certain que quand il y a un crime, par exemple, il y a une reconstitution. Exactement. Quand il y a des jugements, donc là, il faut une reconstitution du crime. Donc là, quand vous irez là-bas, par exemple, à Jannatul Baqi, vous verrez qu'est-ce qui s'est passé, donc quelles souffrances ont vécu nos imams, surtout Bibi Fatima, salamoulay alayha, qu'est-ce qu'elle a eu, qu'est-ce qu'elle a enduré. Qu'est-ce que la maison, la porte qui a été forcée et brûlée. Et là, il y a même Imam Hassan al-Islam, où son histoire, où son janaza a été retourné à la maison et il a reçu des flèches. Ouais. Donc là, il est certain que quand vous irez à ces endroits-là, c'est sûr qu'il y aura une mémoire. Et là, la mémoire, elle va être ravivée. Et c'est sûr que ça peut augmenter la foi. Un des plus beaux cadeaux, ce serait... d'avoir les larmes dans les yeux lorsqu'on arrivera sur les lieux, en fait. Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah. Donc là, vous verrez que Jannatul Baqi, c'est un endroit très viran, quoi. Il est désert. Et il y avait des mausolées qui ont été détruits. Voilà, donc Khodja TV est avec vous, Inch'Allah, pour ce voyage. Inch'Allah. Et ne nous oubliez pas en doigt. Pas de soucis, voilà. Inch'Allah, Amin. Voilà. Donc, déjà, je ne sais pas si tu es là. Salam alaikum. Salam. Tu es là. Je suis Saïk Moulou. Je suis là. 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 Ne inshallah bodhi sai salamat thase sai salamat bodhi karsu ne inshallah jo va ekru experience mal se ina upar ame amal karsu inshallah ne zarur te me jare pacha ho tar amne ke jo zarur ame pacha interview leine tane batau su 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 chu ne su su na chu ne je amar motivation jekla apra buzurgo che je mautare che sab Voilà, la première motivation, c'était que déjà c'est les vacances, c'était une bonne opportunité afin qu'on puisse faire des vacances spirituelles. Inch'Allah, Inch'Allah. Et donc voilà, moi c'était vraiment pas sûr, je l'ai fait vraiment au dernier moment. Mais bon, comme on le dit, d'y aller nam le kelou et d'y aller, voilà, la bec taille. Bien. Voilà, merci beaucoup. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد ونعمت لك والملك لا شريك لك لبيك. Donc en tout cas et que il prend motivation oui ça que c'est que tu tamara leader group che machallah comme expérimenté che machallah on est quand même 100 personnes dans le groupe machallah machallah on est vraiment beaucoup en plus après che on est de la communauté mais il y a Paris na che province na che.
तो शुरुआत जा वयाज से तो वयाज इंशाल्लाह सारी जी रीते पसार था से ने बस अमर हक में तब एवं दुआ करजो ते बैतुला पास जासो एवं जे प्रेम एवं जगह है कि जारे तुम पहली बार काबा ने जो छो तो तरह तमारी त्रण हाजा तो कबूल थी है तो तेपन तब नहीं भूलता ने तब काबा में जाओ मोर तब जरूर तमारो प्रेपरेशन करजो तमारो नफ्स ने विदे कर नाखजो तमारो बधुं दुनिया है ने तब भूली पछी तब महबूद सामे तब प्रेजेंट थाजो दुनिया ने मुकीने ने वाला इंशाल्लाह un endroit sain quoi voilà inchallah inchallah bas bon voyage merci inchallah umra tamari kabul ne bas met tamara mata dua kare chik tamo si salamat pacha ya vatan ya vijo voilà tamaro gano gano shukriya voilà khuda hafiz khuda hafiz khuda hafiz પ્રોફિટે કરજો એવી જગ્યાએ તમે જાઓ છો કે જગ્યા બ્રહ્મ નોબલ છે બૈતુલ્લામાં જાઓ છો તમે ને આ જે મદીના મુનવ્વરા એ તમને ઇન્શાઅલ્લાહ નસીબ થશે તમને જન્નતુલ બકી નસીબ થશે તો જરૂર પાંચે ને અમારા માટે દુઆ કરશો ઇન્શાઅલ્લાહ બોન વોયાજ મર્સી બુક બોન વોયાજ ને ઇન્શાઅલ્લાહ ઉમરા કબૂલ તમારી ખુદા હાફિઝ ખુદા હાફિઝ But I come back to hear the heartbeat of time. I come back to hear the heartbeat of time. The savior of mankind, please show us the sign. Assalamu alaikum Arif bhai. Alaikum salam. પેલા તો માશાલ્લાહ તમે ઓઠાને જઈ રહ્યા છો સફરમાં જરા તમને બતાવશો તમે ક્યાં જઈ રહ્યા છો તમારો ગ્રુપ કેટલા છે અને શું તમારું ડેસ્ટિનેશન બસ ઉમરામાં જઈ છે અટાણે ઉપડશું ઇન્શાલ્લાહ પાછા 2 જાન્યુઆરીએ આવશું બધાય થઈને 97 પર્સન છે અહીંયા થી છે પછી રેયુનિયન થી છે માડાગાસ્કર મોરિસ થી અને માશાલ્લાહ આજ ફરે નંબર દે પર્સન જાજા ઇન્સ્ક્રાઇબ થયા છે અમે કાલ અટાણે રાતના 1 વાગે પહોંચીએ છીએ મૌલાના ફરિશ્તા સાથે છે પોતે પહોંચી ગયા છે અને બસ અલ્લાહ શુકર આટલી સંખ્યા છે આપણું મકસદ કોમિતે વોયાજનું છે કે બધાય આપણી જમાતના બધાય ઓમુઆ એક ફેરે નીકળ વધારે ઝિયારતમાં અથવા ઉમરા અને હજમાં જઈ આવે એ કારણ લીધે આપણે મેક્સિમમ કરીએ છીએ કે તમને કોમ્ફોર્ટ દઈએ અને ભાવ પણ એવો કરીએ કે બધા જઈ શકે બસ આટલા જાણા થયા છે હું આશા રાખું છું બધા દુઆ કરશે કે સરખું પસાર થાય અને બધાને સંતોષ મળે અને તંદુરસ્તી સાથે પાછા સહી સલામત આવી જાય એટલે અમે મદીના છે પણ પારિસ્થિન મદીના ડિરેક્ટ હોલ નથી તો એસકાલ છે કેર કેરમાં ઇજિપ્તેમાં
હાલીમાં અને હતો તો તમે કેટલા દિવસ રહેશો મદીના? બધા થઈને 10 દિવસ છે, 4 દિવસ મદીના, 6 દિવસ મક્કા. મક્કામાં છે માશાલ્લા. પછી પાછું કેર ને કેરથી પછી પાલ. બસ બોન વોયાજ ને ઇન્શાલ્લા ઉમરા કબૂલ. આમીન. બસ દુઆ કરીશ તમારા માટે કે તમારું જે ઓર્ગેનાઇઝેશન છે એ સિલાઈથી પસાર થઈ અને વાપસ તમે અહીંયા વતને આવી જાઓ. બસ વસલામ અલૈકુમ વરહમતુલ્લાહ. અલૈકુમ સલામ. મેર્સી બોકુ. બોન વોયાજ. અલ્લાહ હાફિઝ. Donc là, ce matin, on a eu un départ pour Umra du comité voyage. Nous sommes le 23 décembre 2014. Donc, Mashallah, j'ai devant moi un jeune qui était là présent, qui a même photographié les Hadji. Donc, vous pouvez faire votre présentation. Bah écoutez, je m'appelle Alec, Alec Girdi, un petit peu connu à Paris, un petit peu connu partout, ou pas du tout. Là, je suis là cette année parce que maman va à Umra et beaucoup de membres de la famille également. Donc on vient les accompagner en espérant que l'année prochaine, ce sera notre tour, comme à chaque fois. Donc là, on était justement en train de les déposer à l'embarquement, donc voilà, un petit peu triste. Mais heureux en même temps pour eux qu'ils puissent aller faire ce grand voyage en bonne compagnie, parce que c'est vrai qu'il y a beaucoup de monde cette année, 97 personnes il me semble. Voilà, exactement. Donc je sais qu'ils seront bien entourés et qu'ils feront doigt pour nous, Inch'Allah, pour que nous puissions y être ensemble là-bas l'année prochaine. Voilà. Donc en tout cas, le groupe il est bien organisé. Oui. Donc là, c'est sûr que Inch'Allah, ça va bien se passer. Oui, mais de toute façon, Arif Tata, Arif Irji, et Azad Edar Ali, président de la Courneuve, ils sont expérimentés. Ils font ça depuis de nombreuses années. C'est vrai que nous avons la chance cette année d'avoir beaucoup de gens de Madagascar également qui y vont, donc qui vont se rejoindre à Dubaï, il me semble. Nous espérons que l'année prochaine, on sera encore plus nombreux et que voilà, que ce soit une réussite encore cette année. Voilà. Quand il y a des voyages comme ça, spirituels, déjà il y a le sawab, il y a plein de choses. Et d'après vous, comme là il y a d'autres personnes qui sont là dans le groupe, est-ce que quel bienfait ça peut apporter encore? Quel bienfait ça peut apporter? Je pense que le sawab individuel est déjà très important, mais le fait que tout le monde soit réuni ensemble fait que ça décuple le sawab qui peut revenir. Voilà. Et c'est vrai que c'est comme dans une mosquée. C'est vrai que quand on fait namaz et zamat par exemple, on fait namaz pour tout le monde. Et là, quand on fait Umra en groupe, c'est qu'on fait Umra pour tout le monde également. Voilà. Donc, Inch'Allah, je pense que les bienfaits de cette année, parce que l'année 2014 a été difficile, et que 2015 sera meilleur, Inch'Allah. Voilà. Inch'Allah. Et puis, il y a aussi, ça permet de faire connaissance. Oui, tout à fait. Dans le groupe, on peut faire un partage d'expérience. Tout à fait. Voilà. Et puis surtout, là, on voit qu'il y a beaucoup de difficultés dans le monde, il y a des enjeux politiques et tout. Tout à fait, oui. Donc, en allant dans ces lieux comme ça, on peut faire doigt. Pour que, Inch'Allah, notre communauté, et puis tous les chiites dans le monde, les musulmans, ils se portent bien et puis qu'ils soient préservés des... Là, il faut surtout en profiter parce que là, c'est vrai que ça tient un petit peu compliqué. Deux personnes n'ont pas pu avoir leur visa parce qu'il manquait un nom de famille, parce qu'il manquait un homme dans leur groupe. Et ça commence à devenir de plus en plus difficile et nous espérons que ces règles-là vont s'assouplir pour l'année prochaine et pour les années à venir pour nous faciliter les choses. Et il y a d'un côté l'enjeu politique, mais de toute façon, Allah est grand. Et si c'est la Mecque, de toute façon, il n'y aura rien à faire contre ça. Donc voilà, ils sont tous partis et on espère juste qu'ils arriveront au bon endroit au bon moment. Inch'Allah. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Et puis à la prochaine, Inch'Allah. Koudafis. Donc là, aujourd'hui, j'ai devant moi celui qui a aidé les Hadji pour le départ de Umrah 2014 du comité de voyage. Donc on va lui poser quelques questions. Salamu alaikum. Alaikum salam. Votre présentation. Moi, je m'appelle Mehali Balou Bachir. Oui. Et puis on me dit Fernand, tout le monde ne m'appelle pas Fernand. Voilà. Et bien, on a bien organisé, on a fait des comptoirs d'enregistrement avec le numéro de Umrah et tout, sur le tableau affiché. Et plus, on a fait jusqu'à la destination finale pour tous les Hadji, sans aucun problème, aussi bien pour les bagages que pour les billets. Voilà, donc Alhamdoulilah, pour éviter toutes sortes de problèmes. Voilà, Alhamdoulilah, Inch'Allah,
Dieu les facilite leur voyage, qu'ils deviennent sains et saufs tous les jours. Inch'Allah. Voilà. Donc malheureusement cette année nous on n'a pas pu aller à ce voyage qui est très bénéfique pour la spiritualité, mais on a essayé de faire quand même un petit geste en restant sur place. On a essayé d'alléger les difficultés d'enregistrement et tout ça. Donc alhamdoulilah, le comité voyage ainsi que l'équipe Kodja TV vous remercie pour le geste que vous avez fait à tous et à Hadji. Voilà. C'était gentil Kodja TV parce que vous êtes partout et puis on vous voit partout. Et vous faites de très très bons shows qu'on voit déjà sur internet quand quelqu'un nous envoie. Même tout le monde est content. Et puis grâce à vous, on a toutes les nouvelles de tout Madagascar. Et la Réunion compris, plus chez nous, Paris et tout. Vous faites beaucoup de gros travail. Et ça, on le sait tous. Voilà, ne nous oubliez pas en doigt. Et puis donc là, il n'y a pas que Kodja Télé, donc là, ça fait plus d'un an, on a aussi Kodja Radio. Et là, c'est une radio, il y a quatre canaux. La canal 1, on peut écouter les informations de la Réunion, on peut écouter les Massaël, il y a beaucoup de choses. Sur canal 2, il y a les Nawra Marassia, sur canal 3, vous avez les Majalis, et sur canal 4, vous avez Quran avec la traduction. Donc voilà, il y a ça aussi. Si vous avez Android, il y a l'application Kodja Radio, vous pouvez télécharger. Et puis éventuellement, vous pouvez écouter avec votre iPhone, tablette, la radio. Quoi. Voilà, c'est une facilité. Puis, sinon, on a un boîtier aussi. On a un boîtier qu'on peut connecter par Internet en Wi-Fi. Voilà. De toute façon, comme je vous ai dit, que vraiment, vous êtes très, très avancé. Et j'espère que dans le futur, vous serez encore beaucoup plus. Voilà. Parce que tous les gens, maintenant, vous aiment bien et tous les gens sont déjà presque avec Kodja TV. Voilà. En tout cas, voilà, merci de votre soutien. Et puis voilà, on fait doigt pour eux et puis on attend que le retour des Hadji, Inch'Allah. Inch'Allah. Et on va leur souhaiter la bienvenue ici à Paris. Inch'Allah. Voilà. Inch'Allah. Merci beaucoup et puis Kouda Hafiz. Merci Kouda Hafiz. Voilà, Kouda Hafiz. I'm waiting for you to die by your side. O light of Allah, you are my true guide. I'm waiting for you to die by your side. Allah jalla jalla Allah jalla jalla ya maula Allah jalla jalla Allah jalla jalla ya master Allah jalla jalla ya maula Allah jalla jalla Allah jalla jalla master Allah jalla we're waiting for you.